A las 11 de la mañana juegan los punteros, el Ferroviario y Arsenal, Tigre y Huracán. Nosotros mañana, 9 de la mañana, Argentinos contra Talleres de Córdoba. Y a las 2 de la tarde, Banfield contra River. El balón para Valentín. Es el fútbol de los Centennials. Valentín. Fuerte fue allí Agustín Rodríguez sobre Barco. Me parece que se va a llevar la tarjeta, ¿no? Bueno. El viernes, 9 de la mañana, San Lorenzo contra Platense. 2 de la tarde, Racing contra Unión. Allí parecía zafar de la marca, pero de Segovia, pero rápidamente aparece Agustín Rodríguez en esta marca escalonada que propone Lanús y que le ha dado muchísima efectividad.